¿Alguna vez te has preguntado cómo suena el espacio? Aunque en el vacío no puede viajar el sonido, las ondas espaciales han captado ondas electromagnéticas que podemos convertir en sonidos. Este es el inquietante y misterioso sonido del espacio profundo, un eco del universo. Relájate con estos 15 segundos y siente el inmenso silencio del universo. ¿Qué te ha parecido el sonido del espacio? Cada planeta, cada estrella, tiene su propio canto, una sinfonía cósmica que solo podemos escuchar gracias a la tecnología. Suscríbete para saber más y deja un like.